tal amigos míos? Bienvenidos a un nuevo video de La Hora del Coto. Y como ya habrán notado por el título del video, ven esta agrupación, una gran agrupación de esa época de oro. Una agrupación que en serio cuando ustedes me la recomendaron yo no conocía nada de su historia, no había escuchado su música. Y específicamente esta canción fue la primera que reaccioné de ellos y fue la que más me cautivó, porque les dije a ustedes que me pusieran más canciones para yo como quiera ir conociendo, pero en general siempre me quedé con Una Noche de Amor Desesperada. No me juzguen porque muchos de ustedes prefieren otras canciones y eso es entendible. Esas canciones tienen sus fundamentos para que a ustedes les guste, o sea, para que ustedes crean que es mejor. Pero en lo personal, para mí, esta canción, Una Noche de Amor Desesperada, no sé por qué, en serio, no me juzguen, pero me encantó. Es de mis favoritas de Triana, si no es que mi favorita de Triana. Y me mandaron este mensaje por Instagram, me dijeron que hay una versión coral, me mandaron el link y me llamó mucho la atención porque tiene tiempo que no reacciona a Triana, y más el reaccionar a una canción que fue mi favorita del grupo en una versión distinta. Vamos a averiguar qué nos trae esta canción. Si no lo han visto, pues vamos a averiguarlo juntos. Y pues ya saben amigos, nomás para recordarles que apoyen con esa suscripción. Eso es todo amigos míos para el crecimiento del canal. Habiendo dicho todo eso, vamos a darle con Una Noche de Amor Desesperada versión coral. Vamos a ver qué nos trae Triana, vamos a darle. Ese riff en la guitarra fue también lo que me encantó, ¿eh? Niña, tienes algo que me puedes dar. Qué voz, en serio. Brillan tus encantos en mi caminar. Tuvimos la noche llena de color. Ok. Un río dorado, tus ojos son. La vida de María. La vida cantaba esta canción. Una noche de amor Marta. Desesperada. Sí. Una noche de amor Álvaro. Que se alejó. Una noche de amor de ser. Diana Navarro. Ey, Diana Navarro. Un saludo para Diana Navarro que nos retuiteó hace tiempo. No te veo más. Brillan tus encantos. No les voy a mentir, estoy extrañando mucho la voz del cantante de Triana. No sé, o sea, siento que me da nostalgia el querer escuchar otra vez su voz. O sea, esos son talentosos, son artistas talentosos, obviamente. Pero, no sé, le extraño la canción de, o sea, la voz original. Pero en sí, están haciendo un buen trabajo, la verdad. En mi soledad. Oye, oh, yeah, yeah. Niña, tú tienes algo que me puedes dar. Brillan tus encantos hoy en mi caminar. Tuvimos una noche llena de color, un río dorado, tus ojos. Paramos la vida con nuestras manos y la vida cantaba esta canción. Diana Navarro, por favor. Una noche de amor desesperada. Oh, hey. De Marco Flamenco, ¿por qué nunca había escuchado de ti? ¡Qué voz! Sinceramente nunca había escuchado de este artista, pero lo poquito vozarrón, ¿eh? Puedes
noche llena de color. Un río dorado tus ojos son. Paramos la vida con nuestras manos. Cantaba esta canción. Wow, qué tipo de voces, ¿eh? Una noche de amor que se alejó. Oh, dulzura en la voz de Isa, ¿eh? Qué dulzura. Ahí está la voz. Bueno, no les voy a mentir, amigos, les voy a decir la pura verdad. Y es que al escuchar otra vez la voz del cantante de Triana, que obviamente, lamentablemente, ustedes me informaron que ya no está con nosotros, pero en serio que sí me dio un sentimiento escuchar su voz. Más que nada porque pues en toda la canción casi no se escuchó él. Y luego el empezar a escucharla de la nada, y es como que me dio una emoción y hasta no sé, o sea, no iba a llorar, ¿verdad? No iba a llorar, pero sí me dio una emoción muy, muy bonita porque es una voz que me gustó bastante. Si ustedes no han visto mi primera reacción a Triana, que es con esta canción, la versión original, ustedes van a notar que pues le doy elogios brutales a la voz del cantante y aparte de la canción, que me encantó el estribillo, me encantó todo la... O sea, en sí toda la canción me gustó bastante, la forma en la que jugaban con la guitarra, los riffs que hacían con la guitarra. O sea, en general la canción total me encantó. Y por esa razón yo digo y admito que es mi canción favorita de Triana y una de mis favoritas de todo lo que llevamos del canal. Porque en sí... es una canción que no se me quitó de la cabeza desde que ya empecé, la reaccioné. No dejé de recordarla, de pasarla por mi cabeza, la verdad. Y les digo la verdad, o sea, a veces hasta cuando me iba a dormir me pasaba por la cabeza esa canción, o sea, el estribillo y todo, o sea, no sé qué más decir. Ustedes ya como que ya pudieron ver mi emoción un poco. ¿Qué puedo decir del video? Muchos artistas talentosos, conocí muy pocos. No me maten por eso en la caja de los comentarios, porque neta, cómo me caga que empiezan a matarme porque no conozco artistas. Siento que es algo innecesario, pero en fin. Reconocí a Diana Navarro, obviamente, una cantante con un vozarrón. Ahí se vio como que él, como jugueteaba con su voz. Y luego también hubo otros cantantes que me llamaron muchísimo la atención el querer seguir escuchándolo. Igual ustedes, si conocen el nombre de los cantantes y son seguidores del cantante, me comenten en la caja de los comentarios para mejor darle aire aquí en el canal y poder reaccionar a estos artistas que la verdad son muy talentosos. Siento que también algunos de esos cantantes quisieron darle un toque algo moderno, no sé, con la forma en la que interpretaban la canción. Pero siento que en toda la canción extrañé muchísimo la voz original del cantante de Triana, la verdad. Una canción que no se puede, ¿cómo se llama? No sé cómo expresarlo, no se puede arrebasar, no se puede mejorar. Ustedes en la caja de comentarios me dicen la palabra que se me va. Pero es una canción que no se puede, no puedes pasarla, o sea, no puedes mejorarla, no puedes. Esa canción ya está bien, o sea, ya está perfecta. Pero bueno, amigos míos, muchas gracias por sugerirme este video, porque la verdad es mi canción favorita de Triana y de todos los tiempos de este canal. Pero bueno, eso fue todo por la reacción del día de hoy. Ya me vieron aquí todo emocionado con esta canción. Nos vemos hasta el próximo video, amigos míos. Recuerden que siempre es la hora del coto. Hasta luego.